ava, özen, ayrette qaldırğan manzara! Selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz! Bugün Tarih izleri programması Qırımnıñ eñ dülber ve küçük köyü aqqında tarif etecek. Bu Qoçqareli, yani Brânskaya köyüdir. Qoçqar Eli Bağçasaray rayonındaki Azek köyüniñ terkibine kire. Köy rayonınıñ şimal-ğarbiy tarafında olıp, Alma özeniniñ aşağı aqıntasında Saqav deresinde yerleşe. Köyde episi olıp 13 soqaq bar. Evelleri köy Qoçqareli adını taşığan edi. Bu ad bizni pek meraqlandırdı ve biz köy adınıñ tarihı aqqında malümatnı qıdırmağa başladıq ve taptıq. Köyniñ tarihiy adı Qoçqar Eli. Evel-ezelden köyde çoq qoçqar olğan. Er azbarda, er qorantada qoylarnı baqa ediler ve olarnı er kün otlamaq kerek olğan. Buna köre yerli sakinler bütün ayvanlarnı sürüge toplap, nevbet-nevbet yaylağa aydap baqqanlar. Qoy asrap köylüler kün keçirgenler. Olarda er vaqıt et, yün olğan. Olarnı ya sata, ya da başqa kerek şeyge deñiştire ediler. Böyleliknen köyge Qoçqar Eli adı taqıla. Qırım hanlığı devrinde Qoçqar Eli köyü vesiqalarda añılmağan. 1784 senesi Qırımnıñ kameral tasvirinden köy Bağçasaray qadılağınıñ Bağçasaray qaymanağlığına kirgeni bellidir. Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, köy Novorossiysk guberniyasınıñ Aqmeçit uyezdine kirdi. Köyniñ er soqağında eski qırımtatar evçikleri saqlanıp qalğan, olar mında kelgen er insannıñ közüne birden tüşeler. 1805 senesi oktâbr doquzıncı künü Aqmescit uyezdiniñ vesiqalarında köyde on beş azbarda 58 qırımtatar yaşağanı kösterile. 1817 senesi general-mayor Muhinniñ arbiy topografik haritasında köy belgilenmegen, amma 1829 senesi volost reformasından soñ Qoçqar Eli köyüni mesker yer olaraq şu uyezdiniñ Yaşlav volostınıñ terkibine kirsettiler. 1842 senesiniñ haritasında ise Qoçqar Eli beş evden az olğan kiçik köy kibi şartlı işaretnen kösterilgen. İhtimal ki, bu yerde insanlar sayısınıñ eksilmesi qırımtatar halqınıñ Türkiyege icret etkenlerinen bağlıdır. Yelde yaşadıq. Yelde üç tane poltoretajnıy üy bar. Şimdi bar. Bir tanesi babamğa, mına Sofa Ablâz degen nemen, 1902 senesi salğan, yasalğan üy. Onda babam doğuldı, töpede Temur degen bala otura. Poltoretajnıy üy anam doğulğan üy, töpede, yol boyunda degil, töpede. Ana, bir tanesi Ayşe teyzemniñ üyi poltoretajnıy тоже yol boyunda. Ana şu üylerden. Babam 37 senesi alğan soñ bizim bir soyğa oturma mümkün degil edi vapşe. Olarnı da oğlanlarnı aqaylarını alıp ketire ediler. Onıñ içün meni Sabri dayım na fronte pogib. Ana o Sabri dayım, anam, ana on yaşında ağam, Şemşi tatam dey edik biz oğa, nemege, bitaña. Ana o, onen, o da on yaşında edi, taş toplap, kiçkene üyçik salğan ediler, eki komnata. Ana o, o üyde oturdıq biz. Bizim kolhoz millioner eken, v obşem, bek yahşı eken. Men aşı Sabri dayım neme eken, bir yerden nemelerin, alma, armut er bir şeyni Sevastopolge alıp ketip, aşı Zulha teyzem, aqayı Qurtmemet ağa, emcemiz, nememiz, eniştemiz, anda nemede, Simferopolde neme açqan eken, kolhoz. O şeylerni satmağa, alma, ovoşi, er bir şeyni satmağa. Meni Sabri dayım alıp kete eken toplap, işte, instrukt, ne deyler, o inspektorlar, ana, o, olar anda sata eken. Ondan yahşı bolğan bağçalar, o, mına bu tırmen bağça bizni çıqardılar dedim de, o bağça, o terekler Bek balaban terekler edi. Anda bir terekten tonnanen almalar çıqa eken. İ daje kandil, kandilniñ aqılında sınap, kandilniñ aqılında men yaşım. O kandiller mına bunday, mına bunday, bunday balaban bir yaqra rozovıy aqılında. Armutlar, bek balaban, balaban armutlar. İ usıpano, orusça aytqanda, bek mol. İ o terekler çatallarnen, nimeler, çatal degen endi podstavka. A çatallarnen krugom çatallar, pomnü. O tereklerniñ tübü şalaşta edi, oturma mojno bylo. Qoçqar Eli köyü kiçik olğanı içün köyde ne mektep, ne de kitaphane bar. Şunıñ içün köydeki balalar başqa yaqın köy mekteplerine qatnaylar. Talebelerden ğayrı ocalar da başqa köylerge işke qatnaylar. Men bu mektepte 2018 senesinden beri çalışam. Bu köyge men 2009 senesi aqayğa çıqtım ve o vaqıttan berli mında yaşayım. Mektep 1974 senesi açıldı ve bu vaqıtqace çalışa. Mektepte ocalarımıznıñ, qırımtatar ocalarımıznıñ fayızı 40% çalışa. Ve çoqusı ocalar bu mektepni bitirgen talebeler soñ bu mektepke kene de oca olıp qaytalar ve çalışalar. Ocalar talebelerge esas derslerden ğayrı qırımtatar tili, medeniyeti ve tarihı aqqında tarif eteler. Mektepte qırımtatar balalarından çoqusı talebeler qırımtatar tilini keçeler ve Amma bir mesele bar, men bellesem, o er yerde bar. Qarışıq qorantalar pek çoq, qarışıq qorantalar olğan yerde talebeler qırımtatar tilini ögrenmeyler. Çünki çoqusı allarda ana-babalar biz onı becerip olmaycamız, qoranta qarışıq olğan içün yardım etip olmaycamız. Amma bazı talebeler ep ta bir bar ki, barğan soyları qarışıq qoranta olsa da, ve olar tırışalar. Oña pek quvanamız. Eñ birinciden, ep nasıl olsa da qırımtatar tilini ezberlemek. Mektepte derske barmasa da, ep de bir evde ana tilde qonuşmaq ve balalarğa yardım etmek. Olarnıñ ep de bir istegi bar, olar isteyler ve çoqusı bizim şimdiki vaqıtta çoq bar usullar, videolar bar baqmağa ve balalar eşitip, onı ep de bir hatırasında qala ve olar yavaş-yavaş añlap başlaylar. Köy sakinleri endi yahşı ve raat ayat keçireyim degende, cenk başlay. 1941 senesi köyniñ erkekleri cebege kettiler, qadınlar ise bir özleri qalıp, em balalarnı, em de hocalıqnı baqmaq mecbur ediler. Qaramanımız Şaver bita bu künlerni pek yahşı hatırlay. 37 senesi aldılar dört tane adam bir yerden. Bugüngece bir şey, haber-teber yoq. Şunday babam körmey öttim işte. Niçün aytam, olar, biz üç, üç kere repressiya bolğan adamlarmız. Babamı neme raskubachili, kulak ettiler. Soñ 37 senesi aldılar, otuzıncı yılı, otuzıncı yılı kulak ettiler, 37 senesi alıp kettiler işte dört kişini bir yerden. Şimdi Dorojnıy, onda bir yer edi. Ana, soñ 44 senecik, dört yıl anam qıynaldı, dört tane balanen. Men eñ kiçkenesi edim. 1944 senesiniñ tañında sovet askerleri memleket içün ayat-memat cenki keteyatqanda, duşmannen cenkleşmek yerine ellerideki avtomatlarınen qırımtatar evleriniñ qapılarını qaqtılar. Qartlarnı, qadınlarnı, bala-çağını evlerinden aydap çıqarıp, maşnalarğa yükleyerek, demiryol vokzallarına taşıdılar. Andan mal taşığan vagonlarğa yüklep, Ural dağlarına, Orta Asiya çöllerine aydadılar. Çoq künlük, belgisiz yolda yüzlernen adam can berdi. Olarnı atta kömmege imkân bermediler. Sürgünlik yerlerine barıp tüşkenler açlıqtan, hastalıqtan, şaraitsizlikten qıynaldılar. Böyle vaziyette çoq insan hastalana, vefat ete. 44 senesi qaqtılar, er kesni çıqarğanda Qırımdan bizni de qapını qaqtı, bir tane adam tüfeknen turdı qapı yanında, tez çıqıñız dep. Tez çıqıñız dedi. E, anam, niçün ayttım 37 senesini? Anam oyladı ki, bizni atacaqlar dep. 37 sene salğan vrak naroda şçitalsa. Ana, bizni atacaqlar dep, mına, nında yatqan bolsaq, qaranlıq edi da, yağmurçıq, ne de yağmurçıq, do sih por qollarımda, aqlımda. Mına bunı maykadayın urbaçıqta alıp çıqtılar meni de, obamız çıplaq çıqtıq. Bir şey aldırmadı o adam. Amma qalqlarğa on beş minut bergen ekenler, a bizge bermedi. Anam soñ qaranlıq edi da, yağmurçıq yava. Anam, bizni atacaqlar, balalar, bizni atacaqlar dep çıqtıq. İşte baqsaq, uje Tirmen bağçada, şu Biyelde Tirmen bağça, er kes uje çıqqan. Biz eñ ahırğı ekenmiz, üyümiz çette edi bizim. Soñ bir qonşumız İbraim ağa qart yata, yağmur yava, men de onıñ yanında bolıp qaldım, maşinağa yükleyler adamlarnı polutorkağa. Men de onıñ yanında bolıp qaldım, tike turam, işte o yata, yağmur yava. O ayta, yanımızda bir dane ofitser tura, kapüşonlı, plaşnen. Soldatlar bez kapüşona cuvurıp cüreler halqnı maşinağa yüklep. Soñ o ayta o ofitserge, mına bugünki de aqılımda, Luçe vı nas zdes rasstrelyali bi, zaçem vı nas vezöte kuda-to dey. Öldürdi, ıslandı adam. Qart adam, ya da bek qart. O ofitser ayttı, Na vas pulü jalko, dedi. Vas kak sobak, tam, kuda mı vezöm, vı kak sobaki podohnete, dedi. Vot onı anda aytıp aytıp, apaylar bek cılay edi. O adam srazu öldi varğanen, men aqlımda qaldı. Eki yıl içinde halqnıñ 46 fayızı qırılıp ketti. Adamlar ot, küncara aşap, şişip, yolda-izde ölip qala, olarnı kömmege bile adam tapılmay edi. Çünki bu şeylerni yapa bilecek qırımtatar erleri o vaqıt cenkte ediler. Ekinci künden pamuq çöllerine, dağ kesmek içün ormanlarğa aydaldı. Şimdi biz 33 kişi kettik bir yerde. Onday boldı, bir yerge tüştik Özbekistanda. Biz Hocabatskiy, Andijanskaya oblast, Hocabatskiy rayon, soñ kolhoz Karla Marksa, qışlaq Çaqar, orğa tüştik biz. Qartlar azlaşa eki-üç aydan soñ öldüler. Aş yoq, bir şey yoq, savat yoq, bir şey yoq. Özbekler, özbekler interesno, Bir molla bar eken, anam barsa, oğa, anam Quran oquy edi de, naizust er bir şeyni bile, men de ondan er bilem. Mollanı körip, anam bar da, bizim kiçkene qardaşım qızamıq çıqardı. Tek anam süt beriñiz dep. Ondan azbanda sığır kördi anam. Tilini de bilmeymiz de. Soñ o özbek aytqan, molla, sizler kimsiz degen. Soñ anam, elhamdülilâ, musulmanmız degen. Soñ o Quran bergen, anam oqup baqqan. Oquğan oğa, naizust Yasinni oquğan, men de bilem, o da bile, babası. Ana, o adam, vay, bizlerni çağırıp, kolhoznıñ reislerini, tam eti, haslat dey ediler, agronomlarnı, brigadirlerni, mollalarnı çağırıp, bek yaman adamlar keldi mında, yardım etmeñiz degenler. Vot, şimdiki de anam vse vremâ ayta rahmetli. Ana, soñ eti. O adam anda obasına aytqan, o ölecek adam eken, qart, pek qart. Anam aytqan, a endi sen, ne doqtur bar, ne bir şey bar anda. Ana endi hastamı, ne jalobası bar, doğacaqmı, doğma isteyim, bala isteyim, ne istese istey. Oña barıñız degen halqqa, anama. Vot anam onen bizni qurtardı açlıq ölümden. A gece, kündüz de çayan tişley, çayanlar. Er kün tişley. Çayan eti skorpion. Ana, tişlemegen kişi yoq. Bir, ana ayttım da İbraim ağa invalid. O öldi, a qızı bar edi, güzel Pakize degen. O pek qorqa edi çayan çaqar dep de. Çayan çaqqandan öldi qartçıq. A golos u nego был классический, operный golos. Bir yerde ne radio, ne bir şey yoq edi, svet yoq edi. O türkü aytadı aqşam üstü. Bir yerde halq er kes cümlesini eşite edi. Qız anda 16 yaşında çayan çaqıp öldi. Qoçqar Eli köyüniñ sakinleri sürgünlikten ötip, Qırımğa qaytıp keldiler. Amma öz tuvğan köyüne tek bir qaç qoranta qayttı. Bu qorantalar sırasına tamam Şaver bitanıñ qorantası da kirmekte. Bugün öz torunlarını östürip, Qırımda yaşağanına pek quvanalar. Er afta biz çeşit köylerge yol alıp, yañı malümatnı toplap, şu köyniñ tarihını köteremiz. Bu sefer biz Qoçqareli köyü aqqında tarif ettik. Eger de siz öz köyüñiz aqqında ikâye etmege isteseñiz, bizge muracaat etip, telefon aça bilesiñiz.